Hi. Tak GB hospital o do. Hingke amo se thaisingo mai charnani wngthok ta. Puila puila wngkha hingke ayang hachal ni chini toi bwsa song hai ta. Hingka hingke iko bini bai ni bini ma song hai wng ta toi bwsa song. Malainani cherainani bagwi hingke time to time soboliya hachal ni se phaina wngkha ba. Hingke boro lama rok gari jam rok wngo, ako rok wngo. Hingke 7ta digi naijaknai do pone, 7:30 jora rok ma naina. Hingka hingke sokpailia ta time time hingke ang saka, kisa kisa didi nairinani do please please hinwi wngkha do. Hingka hingke habriliya. Hingka hingke tei waisa thangkha habrino hinwi. Aphuru bong borokno habri horo puila. Hingke bong borokno puila habri horo. Hingka hingke ang sakha bong bono khe bai habri sa hinwi mase. Nini kunu swngmani odhikar kwrwi hinwi do. Hingka hingke do ako ani odhikar kwrwi sorry hinwi hingka. Hingka hingke ang se bono khe ani kok bono khe tang habri, bono khe tang habri ya. Hingke bo to bini caesar patient ya hinwi sao do. Kintu bini caesar patient yang borok bai ani borok time ek no kintu. Chwngno jephuru ongkhor rio ani borok no ongkhor bai di, ongkhor bai di hinwi rok tam ses ongkhor bai di hinwi do. Hingke ako bini caesar patient ya bini amtwi hinwi sao do. Hingke saimya gari ta sadi hinwi sao. Bong borok no kaham rok do kun saliya patient se tong ba kun problem naiya ta kun saliya. Dui tin khe to walai tong kamo. Walai le kun saliya ta. Phaikha hingke mai charinani wngkha bo mai charinani jora wngkha. Hingke mai charina jora wngphuru ang thangkha do mai twi ta hingke amo se basino sochana nango hingke ang bail saimiya. Dophra kaphra mai twlangwi thangkha mai chana singkhe ma bail tongo sochai eko ang bono sochari maliya ta bwchaui bohok caesar singkha ba bail ko sochana maliya hingke ang bo baino phaidi hinwi sa hingke gate ni ar oko gate ni a bwrwi khanti. Habri ang nai tong bono. Hingke ang sakha ta ang mai chari maya bo mai chari nai hinwi sakha ta. Puila agai bo swngo nwng tangwi mai twlang thangsa nwng chari si maya hingke hinwi swngo. Nwng tak tam wngkha ba hinwi sakha ta. Nongni ichha bai wngya. Nwng puila khe wansuknani nang sao. Are ang omo to kunu wansuknani jora kwrwi bile ang phatsa thangkha hingke ang nai naimani ang bwchari si maya. Hingke bo tak thangwi tamo wngkha ba hinwi sakha. Bujikha ang sakha, "Ari, tamso problem, tamso problem naisa," hinwi hingkha ta. "Nwng thaichungo bo, uko borok masa habri hora, aphuru bo kun saliya," hinwi hingkha ta. Hingkha mase, "Amtwi kunu wngya, nwng thangkhe nwngkhe tangkhe chariya," sin sintiro ano. Hingkha ang tei waisa sakha, "Ari, borok ni kunu uko, borok ni kunu aphuru yang yang uko phuru borok bokhorok da chap man ba," hinwi hingkha ta. Aphuru kun saliya. Aswk kok se kun lab kwrwi hinwi phai phaikha ta, sorry kwrwi tongkha, thamchi miya bo, miyani kok bo do. Oro patient tongmani kun saya ta bo, patient bo chai khai gala khanai kun saya. Hingkhe miya bo, miya bo chini cherai no se photo bo do. Hingkhe miya chini cherai no photo bui tongkha. Hachal twi, hachal twi naithok ni chum kha bukha tamo se bongni puthiri no, bongni pantha dol no phai se. Phatsa segwi na phone. Hingkhe wngkha da phone bunani kunu uko kwrwi hinwi sao do. Hingkhe oro swijak nukya da khe nukya hinwi sakha ta. Ari nwng tang ani phone se, hingkhe omo se photo delete khaina hingkhe phone sekna kha ta. Photo delete khaina nai tongo. Hingkhe ang khe, khe nwng oro nukya da swijak khe nukya hinwi sakha ang. Miya horo khe bai bui man tini khe tang bui miya hinwi sakha ta. Ulo khe sajak kha do buini photo bunani uko kwrwi hinwi sakha. Hingkhe ang buini da bui tong bansi jum khai bui tong bole hinwi sakha ta. Omo se hingkhe nwng ang bui maya kwchang kwchang khe phano sai man bwla hinwi sakha ta. Omo se sai miya hinwi sakha ta. Borok chini borok, nwng borok, musuk, bong borok no tini bo, bong borok no phatsa sai dati thangwi dati ongkhor di. Tade phatsa sai horo horo. Silangman kom ta tong oro phaikhe oroni je guard rok ahorok je attitude ba tamno jani attitude saimanya je attitude phunugo. Oroni guard rok omo hai je bongni borok no hospital pai tonikha, bujikha da? Bong hospital omo. Aswk khai chini borok bai misbehave khaio, mane, chwngno khe cherai nugwi da tei sudo tei sana ang omo hai borok je walai phuru khe kok phaiya, ulo walai pai khe lang se kok kogo. Omo hai khe sana mo je chwngno cherai nugwi da nwng aswk misbehave khaio khe ta wansuk di amo galat fehmi ta toni di sana borok bwrwi yasi suri mokol to mokol sana. Amtwi kasu ko poro. Bosa hai khe question khaijak, walai ya khe walai mano. Tang walai tongnai ba, khe de ba na. Omohai borok bongni buphuru borok bai kwchang kwchang khe saimano nini duty khaio, nini duty khaikhe nini duty kaham khe khaidi. Da aphuru bo ang jora puila da aphuru bo ang jora kwrwi mane aphuru time wngya malainani time ya 4ta oro 7ta bai 4ta. Wngkha ba 7ta lai sokbai wngkha ba do bong duty khai thwngno khe tei masa no khe nangwi hap di ba. Hai de ba.